Mkhwanazi aka Hosi N'wamitwa. Ni chairperson ya Thembisa Dressmaking Project. Ya va mhani laniwani ntsena ntsena kwa timhaka teti ta ntirho. Mara hi swa ku twala timhaka ta ku swa kalanyana swe swa ku va ku n'wana va n'wi kidnapini, swe swa ku va mhani va va rapini. Swa kalanyana la ka muganga lowu. Va rhandza byala na ku yiva. Hi swo swa vana swa kalanyana side nyana leri hina hi nga tshama ka rona. A swi kona sweswo ka va mhani. Va mhani va tikuma va hlayisekile. Problem ya vo i ku kala mintirho. Lero loko hi pfula mintirho ta kota ku hi kota ku hi tholana, hi kota ku tirha swin'we, va kota ku va kuma ku hungasa loko va karhi va ri ku tirheni.